Maupay nga aga, mga lods. Mag-i-establish naman kita hin base. Dito ngay-an kita yana, mga lods. Adi, mag-i-establish kita iton base. Papahadsan ta anay iton aton pagbubutangan para mas maupay it aton signal na masasagap. Magsusurvey ngay-an kita, mga lods, iton proposed project, proposed road opening. Tikang didto Makatingog, tikadi boundary iton Bobon, Northern Samar. Adi na kita, harani na kita iton boundary, mga lods. May-ada na la more or less 1 kilometer tikang dinhi it aton pagbubutangan iton base ngadto iton boundary iton Northern Samar, Bobon, Northern Samar. Magsi-set up anay kita iton aton instrument para makapagtikang na kita it aton survey. Mauran-uran pa gud yana, mga lods. Mauran-uran kaagahon.